Si los ponemos en tema de una barrera, en este caso, Zampi, vale, yo me pongo estirado, porque tampoco no soy Tachenko, y a ti que tú tiras mejor córner, ¿no? Yo cojo el cubo, el cubo que está ahí, salgo perfecto. Perfecto. Claro. ¿Tú has jugado fútbol y cosas de esas? En el fútbol, al futbolín. Ahí está el entrenador, ya ha llegado, Porque tú corrías detrás del balón, ¿no? Hombre, hasta lo adelantaba, fíjate si corría yo. ¿Tú crees que habrá gente que corra más de uno ahora porque ha entrado Villanueva, otra vez? No, ¿qué hacemos? Yo lo dejaba todo tal como estaba. Sí. Pues lo único que podemos hacer es empeorarlo todo. Oye, se presentó Ezequiel, ¿vale? Zampi, tú sabes, Ezequiel y tal, y Villanueva pues ha salido elegido de nuevo y en este caso pues vuelve a ese mandato, ¿no? Bueno, lo importante es que no saliera quien saliera, por lo menos bajo mi punto de vista, que no se cierre igual que estaba todo cerrado antes, ¿no? Que se abra el abanico de asociaciones que hay ahora y podamos trabajar todo el mundo juntos, a ver si es verdad. ¿Qué te pasa? Esto es los ensayos, claro. ¿A dónde voy yo? Ya me he perdido. Escúchame, el tema de que siempre se habla de lo mismo, nene, que sí, que no, durante todo el verano, todo está muy tranquilito, todo está, parece que no pasa nada, y tú me dices que me estás diciendo tu abogado, muy sencillo, viene Villanueva, concurso, los acordamos de ahora los reglamentos y la misma historia, la misma pregunta que te puedo hacer de hace 20 años, los acordamos ahora de las cosas que viene el concurso. Bueno, realmente es que nos acordamos porque hay muchísimas cosas que son válidas, evidentemente, y muchas cosas que hay que cambiar. Entonces, normalmente nos intentamos acordar de lo que vale, de lo que hemos utilizado otros años y ha sido válido, y lo que se intenta cambiar realmente es lo que creemos que no ha funcionado o lo que creemos que puede mejorar. El tema pregonero, por ejemplo. Por ejemplo, no por Pablo, no por Dromara, ni mucho menos. Te digo por Pablo. No, sí, es que por arreglar hay muchas cosas y yo supongo que nunca se arreglará del todo, ¿no? Entonces nos acordamos realmente de las cosas buenas y malas, las cosas buenas para mantenerlas, las cosas malas para intentar entre todos arreglarla y que sea por un bien común. Yo cuando venía al local de ensayo digo, bueno, como le pregunto yo en Echeza, igual el año pasado, el tema de pregonero, lanzamos el vídeo y anunciaron el pregonero, ¿no? En este caso, para ti, ¿quién sería el pregonero del Carnaval de Cádiz? Pues la verdad que no me atrevo a decir ningún nombre, Javier, porque hay muchísima gente merecedora de ello. Entre ellas, bueno, todo aquel que haya participado de alguna o de otra manera. Por ejemplo, Quiñones, como dijo Mosquera en su día. Joaquín creo yo que es pleno merecedor por su trayectoria, por su entrega a la fiesta y puede ser un fuerte candidato para ello. Bien. Su opinión personal en este caso, Manuel Carrasco, como se está hablando ahora mismo en los mentidores del Carnaval, el Libi. Hombre, yo preferiría a alguien de Carnaval, está claro. Libi o Joaquín, como habéis hablado vosotros, que hay mucha gente que quizás merecería ese honor antes que alguien que no esté relacionado directamente con el Carnaval. Entiendo que el que propone a Manuel Carrasco lo propone porque cree que es lo mejor, ¿no? Pero yo personalmente prefiero a alguien más de Carnaval. ¿Y qué ha hecho este verano? ¿Te ha dado mucha caña el nene? Hombre, el nene caña da. No, caña, eso es seguro. Caña da. Pero se trabaja muy bien con nene, ¿eh? Sí, se trabaja muy bien. ¿Porque está aquí delante o...? Claro, ahora cuando él se vaya te digo la verdad. No, en serio, con nene se trabaja muy bien. La verdad que tengo la suerte de trabajar con una persona que me tiene en consideración para todo, para todas las ideas, desde primera hora. ¿Sabe escuchar? Sí, totalmente. Me ayuda mucho a lo mejor en mi parcela, nene, tengo esta idea de paso doble y a lo mejor el paso doble está bloqueado y de repente, ¡pum! Y te abre una puertecita, ¿no? Y dices tú por ahí. La verdad que muy bien. ¿Y la presión esta de la fecha que se aproxima, nene de Zampi? Yo te voy a decir una cosa. Yo, habiendo visto cómo trabaja nene en el ensayo, presión ninguna. Porque es el más pesado del mundo. O sea, que la comparsa, aunque... Debe ser. Claro, aunque fuera el mes que viene, yo creo que iba a llegar... Porque lleva un ritmo que no veas. Llama al tío ya popurrí, no sé, porque está hablando ya... ¿Esto qué es? No, ahora mismo 6 pasos dobles, la presentación... 6 pasos dobles ya del año que viene. No, está en carril y el paso doble y la presentación medio montada, nada más. Bien. ¿Cuánto tiempo lleváis ya ensayando? Pues sobre 8 o 9 días.
El nombre de la agrupación, Los Duendes, ¿cómo es? El Rincón del Duende. El Rincón del Duende. Hasta ahí se puede leer, claro, hombre, quieto para. Las obras de teatro, como siempre digo, hay que verlo en el teatro, ¿eh? Y menos a ti, te lo voy a decir. Hombre, por favor, para publicarlo. No, tú sabes que no. El tema del grupo, están todos ahí con unas caritas ahí. No, ahora damos ahí una tomita, están ahí. ¿Ha habido modificaciones, tal? Sí, han habido una serie de cambios y bueno, hay gente que estaba en el año pasado que no han podido seguir por temas laborales. O gente que no ha querido seguir por temas personales o han querido cambiar de aire o lo que sea. Es raro, ¿no? Eso de cambiar de aire en el mundo de la comparsa. Sí, yo creo que en ningún sitio pasa. Los chavales son hoy en día muy fieles y muy y siguen en los grupos durante 15, 20 años, así que... Lo raro es subir a leer Carly, eso sí es raro. Esto habría que ser cláusula como en el fútbol. Sí, yo haría cláusula, ya como no se va nadie. Oye, pero ¿cómo bueno, ¿cómo ve el tema de los nuevos grupos? Como Quique, nuestro amigo Quique Remolino y tal. ¿Más competencia? ¿Es bueno para la modalidad? Hombre, a priori todos los grupos nuevos que se han formado tienen buena pinta. Buenos autores, buenos componentes. Y hombre, eso engrandece más la fiesta porque los cabrones están haciendo de tonterías. Son las cosas de no pasar. Las cosas del directo. Hombre, porque si gana contra gente que son bastante buenos y si pierde, pues pierde también con gente que son bastante buenos, así que... Más calmado ya, a ver, todo lo ya pasado prácticamente, porque el año pasado tú y yo estuvimos hablando, tal como era el concurso, ya tranquilo, frío, ya ves las cosas diferentes en el buen sentido de los compañeros, prensa, todo en general. No, yo esto no veo que vaya a cambiar. Si mis pensamientos son mis pensamientos y lo mismo que dije el año pasado... ¿Una cuarteta del Popurrí fue? Sí, en una cuarteta del Popurrí, pero también me preguntan los medios y también contesto, así que... Bueno, ya sé que tú no te callas. Hombre, como ves... Hombre, el hecho de que hoy en día esté el carnaval como esté, culpa de todo, sí. Desde los propios autores que consentimos más de la cuenta, desde los componentes que tal, y también, pues, evidentemente de los medios de comunicación, ¿vale? Aquí en esto del carnaval, como en todo en la vida, hay quien mea en lata y no suena, hay quien mea en lana y sea un ruido que no vea, y todos somos un poquito culpables de que el carnaval haya llegado a este punto, ¿no? De que realmente lo que es la copla, la letra y la música sea, entre comillas, casi lo menos importante. Sí, es verdad. Sampi, base en letra guerrillera, conociendo a este hombre, de primer momento, yo creo que como está la modalidad, el que no comienza a dar un golpe encima de la mesa te puede quedar fuera prácticamente. Hombre, más como tú has referido antes, que hay grupos este año que no estaban el año pasado, que va a haber más competencia. Está claro que a nivel de concurso tienes que pegar desde el primer día. En cuanto a letras guerrilleras, tú lo conoces y yo ando por el mismo camino, ando por el mismo sendero y letras guerrilleras la llevaremos, claro. Este año... No te hablo de nada que haya hecho porque ahora mismo no hay nada hecho, eso sí te lo puedo decir, pero bueno, seguramente llevaremos letras guerrilleras, claro. Yo creo que este año va a ser un poquito la dependencia, todo político, creo que va a haber letra para rato, puede ser, ¿no? O no, porque... siempre se dice que hay bastante todavía por contar, que no siempre lo encasillamos lo mismo. Hombre, y sobre todo la cosa que, como tú bien dices, a nivel político todos los días hay una noticia nueva. Si no es por la opinión de uno u otro partido político, por casos de corrupción, por casos de que nos llega más, que nos llega menos, de más lejos, de más cerca. Así que sobre política, por suerte, por desgracia, siempre hay para escribir. ¿Pensáis en letras, como hacen muchas agrupaciones, con respeto de todos, en cualquier modalidad, letras más nacionales, plurales en este caso, y menos localistas? Bueno, realmente yo nunca he intentado dejarme llevar por hacer una comparsa más comercial, como se dice. Hay que hacer comparsas comerciales. No, yo hago una comparsa, pensamos en el tipo y escribimos lo que creemos que hay que escribir. Sí, y hay años que pegará o en relación al tipo pega que hagamos letras más cañeras, no solo los pasolos sino por la presentación, y hay otros años que bueno que a lo mejor requiere no llevar letras tan cañeras, salvo en algún que otro paso doble. ¿Piensa lo mismo, Zampi? Sí, yo nunca me he sentado con Nene a plantear este tipo de letras la necesitamos para el primer día o este tipo de letras la necesitamos para pegar por aquí, no.
las letras que van surgiendo, la necesidad que tú tienes muchas veces también de escribir cierto tipo de letras porque hay un tema que te toca más o que te toca menos, pero en ese sentido nunca nos hemos planteado afrontar una letra para un concurso, ¿no? Que es como, si no, es lo que sentimos que debemos decir, ¿no? Como dice Nene, cada tipo te hace explayarte de una manera o de otra, ¿no? Y ya por último, el tema del carnaval de Oviedo, ¿cómo lo has visto? Pues la verdad que lo he seguido un poquito. Sí, pues estoy muy lejos del trabajo. Pero bueno, todo lo que sea que el mundo, que España conozca un poquito más nuestra fiesta y que la gente vaya conociendo un poquito la idiosincrasia y nuestra forma de vivir el carnaval y nuestra cultura, pues siempre es bueno, ¿no? Para la fiesta. ¿Crees que todavía no está explotado todavía el carnaval? Porque muchas veces pregunto esto a muchos autores y tú lo sabes, me dicen, no, están explotando más afuera que aquí en casa. El problema no es que esté más o menos explotado, el problema es que está muy monopolizado. ¿Vale? Ese es el gran problema. Y el carnaval no crece más porque ese monopolio creado entre 3, 4, 5 agrupaciones hace que el resto no puedan crecer en ninguno de los sentidos, porque no nos dejan. Sí, está muy bonito que se expande y todo, pero a partir de las 3 comparsas que todos conocemos, las 2 chirigotas tal, hay mucho más carnaval. Y es la pena porque cierto sector del público y sobre todo en las redes sociales se le da muchísimo valor a ciertas agrupaciones que sí que lo tienen, pero sin conocer siquiera el resto. Ahora estaba pensando yo, digo, pregonero, ¿por qué no puede ser pregonero también la gente de los pabellones? Fíjate Miguelito ahí, ¿eh? También que Añejo, gente, y aquí le mando un saludo a los pabellones, que ahora están allí en la estatua de Moré, en puesto, y Miguel, que era el presidente, fíjate, Miguel, quieto, un saludo a Miguel, que lo sigue, que tú sabes, Miguel, eso es gloria bendita. Nene, Zampi, que muchas gracias por abrir las puertas de vuestro nuevo local de ensayo, porque esto del local de ensayo también es una historia grande, porque usted puede ser una comparsa, pero en la modalidad de coro, otra historia, otro gallo canta, diferente, esto es una odisea. Es complicadísimo, incluso nosotros una agrupación, ¿no?, que llevamos tantos años de trayectoria, como muchísimas de que año tras año nos veamos en la obligación de buscar un nuevo local y de buscar, incluso nosotros estos años anteriores hemos estado pagando por ensayar así. Este año no, gracias a Dios, pero nosotros hemos estado pagando un local para ensayar, así que no es tan fácil como parece. Y luego te vas a un sitio que te pueden escuchar luego y las historias que más de uno se van, los que no son aficionados, como lo digo yo. Ya, pero eso es inevitable. Bueno, Nene, Zampi, que vaya la cosa bien, como siempre digo, lo mejor a nivel personal, lo otro tenemos lo que hay que tener, y el concurso es un concurso, y a ver cómo empieza el concurso y cómo vamos para adelante, ¿no? Muy bien, la próxima vez que vengas tienes que traer algo de comer y algo de beber. ¿Los chavos de menos? ¡Ey! Ahora, mira, vamos a contar, esta es la historia ya. El año pasado me trató tan bien, fue la única agrupación, fíjate que voy por todos los ensayos, llego el chavalito con su choricito, su aceitunita, su cervecita, su fantita, también hay que decirlo, hay gente que se cuida, había, no sé, de butifarra, digo yo, esto es una alegría venir a los ensayos, esto es así, los trajes. ¿No te cuela tú sin nada? No, me cola con dos. Mira, el chaval dice que se ha pelado hoy. Fíjate, claro. Lolo dice que se ha pelado hoy. Bueno, no sé lo que es. Oye, sin más, te agradezco que me abras las puertas de aquí de tu casa, en Objetivo Cádiz. También, que yo, tranquilo, tranquilo, tú sabes, en una pastillita, y tranquilo. Y cuando llega el concurso, yo lo veo entrando allí por los camerinos, digo, ya viene, pero bueno. Bueno, y ustedes siguen aquí, pues ya estamos ya con todos los ensayos de todas las agrupaciones, visitándolos. ¿Dónde va a ser mejor? En Objetivo Cádiz, creo que sí.